Aniu bam khou tarina bammei tuang politics tei ni aniu tina kage thaylou kage naimei tuang e. Sei Nagalandmei twmei rammei mik rak pai ngam mak the. Aniu rana the khou, ha, na, mangzuang bammei ni. Meic rammei thu thay pai ngam the kaku, kai guay di thay ngam lana. Isak Chishi Swu twmei NSCN tuang founder ding cho. Kana pu kahak, Ikato Chishi Swu pak kaimei tuang lam de. Kabah mak thu pak ngam lena. Sei sam nang gangmei ni kathai ngana, gang kumna kamei ni, kathai dut tu nga la kina. Tana bammei tuang pua de, ramh mak khou di the, twmei tuang twn khou tei. Kamei tat ka tuang na. Saengmei daihmei guay tabui tuang politics lup bam bo samei kamei how pana. Kazam statement guay twmei guay na how ding the. Lan guan, lan daengmei, even drugs, lan guanmei khou phau sini. NSCN tuang top brass guay tu involvement nai e. Aniu tuang line National Highway 39 and 37 na khou sina 1 crore nang zauc phungc the permit hilou e ne. NSCN guay rui na. Nagaland for Christ. Lou kai twna mei aniu mei khou. Hiloumei tuang lat keng aniu sauriu pu zaeng sa le. Tingkum khat khang nang zauc phungc nuh the, crore khat tii tho. Hei the. Advance lakh azu sw gang tiilou the. Crore khat loumei tei rau lam e hap ta ra tan sa ta the. Zauc phungc ta bammei tuang agency guay tuang khou rui na aniu phangmei tuang proof che cheng le kazauh na. Kaniw tei interview swmei kan patmei tuang pua rui na mi ha. Hei the, tei bammei tuang game na. Aniu tuang tawmei guay na rui na numei, numei, numei tan kauna bammei tuang Zeihlat Wildlife Sanctuary. Khatni 2D, 3D seismic survey. Thau. Lapat nuh khang khou. Nai cho, mak cho, lapat nuh cho, mak cho, azu nai cho, mak cho, mei survey khou sw nuh the twna. No objection certificate tiilou bammei khou thau. Kathau kalau na ramei na. Deputy Ato Kilonser, BS Atem kapu kak ring, suai swlang sw bam ma. Aniu tuang manchan gaymei, aniu khou naina bammei tuang puat thuak gaymei guay ta ti hei, ma, tii pat khang, tii pat khang, tii pat khang. Tat kamei tuang ganv khou, Alpha Geo Oil Exploration rui na, thau la pat khang nung sw bi gay kani, kaniw, no objection certificate tii mei na. Mi ganv khou tini aniu khou oppose na. Nuh lou kan e. Aniu rui nuh tamak pui zaeng khou rui na, taanv tini taanv kai ngam ma, Students Union guay rui na, CSO guay rui ni, nuhmei, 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 ta twmei thu, nuh, taanv ngam mana tat guay katuang hei na. Ki sei luan dat tiki, sw dat nuh khang NSCN guay rui na, order tii rui na, khou no objection certificate tii khou the pla di da. Heikumhmei tuang politics aniu kandih khou na. Karam, Ukhrul tu kathau khou, chromite pari na, Ukhrul khou ha. Mei khou ni la ta no objection certificate tii ning the ni thu. Chromite khou la pan the sa ta ning the, suai tii ning the. Chromite tuang puat thuak la paimei ta sa riu. Even JFMC, Joint Forest Management Committee tuang puat na khou sina, Wung Tangkhul Region tuang CAO rui na, chap chana, oppose na statement tii bammei di zauc tiu. Anunc tuang twn rui na kanga swmei tuang panty nai san la tu bam nuhmei tuang puat thuak twn rui na zuan galou tu khang twna sana bammei tuang politics tu anunc tu thaymei na zuang bam e. Oppose bammei kase nai ai how e. Mei tam oppose tei ai tu piakmei na. Sa mak khe. Mister BS Atem, Deputy Ato Kilonser, nganv ni na, NSCN khou thu, daihmei khou, number 2, 3 khou bammei ni na. Nang tuang no objection certificate ta withdraw sw, twna ultimatum tii tu play di da, deadline tii tina. Mei lung khou nang withdraw swmei sa di tu, nang ta twmei aniu cooperate sw tram e. Non-cooperation movement by Zemei, Liangmei, Ruangmei, Inpui, Chiru or Zeliangrong sa khou na. Mi tuang la tu sa mak. NSCN ta tu sa pe, Atem ta tu sa pe, khou kabam na khou khou hi, kazay kazay kunungmei kunungmei ta kawmei tu sa zinmei nunc di na. Ai sa nimei thu. Kumlou rui kup lan da. Tatna kau bammei tei thuanc ku tina, aniu. Kau ralou pu na. Sa nimei tuang latna kabam samei tuang tuan ni salou pla da zam do. Awareness campaign tina, Guaynenglong lung rian rui na, Tamenglong lung rian rui na, or kazay kazay guay sw bammei tuang puat tei. Ai zaucna bam e. Gay thei ta bam tina, alung khou. Tiki thu, taanc tangmei ta tuang de taanmei kiak ta. Kaku kakhing swmei thu, sa nimei thu mei pu ta tei di na. Kum taruk tuang du bammei tuang order tii bammei pu ta tei. No, nang rui salou kamei tuang latkaeng tui. Hanmei tu tuang la, aniu nuhmei twmei tuang latkaeng na ni, sa nuhmei sa pla di ta. Mei pu ta thu sa mak. Khou aniu kakuayna khou sangna bammei pu tu. Ai, NSCN tuang order de. Namei di centre tuang order na, ai gang tuang state government tuang order na, ai gang tuang de, meic rammei namphu, sipai deploy swna kaza kaza sw kai de kum sung sw pla di da. Heikumhmei tuang twn de na ni aniu samna. Kau sammei tei thu hei tini how gay ranv pung e. Na NSCN guay rui sana bammei tuang game guay de kumna. Kasa kumna highlight saloumei tuang lat bam e. Mazau ta khou solution hei nai pung e, mak pung e twmei tuang puat guay khou kumna latdaw Eckhart Tolle rui pak kanmei tuang lat bam khou tei proof sw the. Tau hei kakhang kakhang, katuang katuang kahi huat na bammei tuang hamhmei ram na. Semamei guay ni kum ni Nagaland, Naga khang hei kum nuh bo twmei tuang. Eastern ram ni Eastern zat tu kum nuh bo twmei tuang. Kumna NSCN khou bammei guay ni kadai swna sa di Tangkhulmei guay Hebron camp patlouna pakmei tuang ganv, gang punimei khang tamei guayna tau khuat patna bam e. Kaniw tuang headquarter hei Ukhrul sw khang twmei tuang target sw the. Ze anungc tat kamei tuang Republic Day khou swna si khou chap chana open swna kaniw tei swna Hebron, Hebron tu bammei ni buza tu tari kadak thau the. Kabah na namei rammei sw bam tuang na. Kaniw tuang headquarter hei khou di phungc ta khang. Kalam thu Nagaland, Nagas of Nagaland rui nuh mak thau twna NSCN ta di hei. Mei khou tu tabui proof nai khana hei khou ni paksa sa nai la ni. Mei khou tu tabui tuang zaeng khou sw tu ganv khou framework agreement twna sign swloumei puat tei kala samei sa kamei di. NSCN tuang through sign katuang na. Khat ruina NNPGs guay ruina agreed position katuang. Agreed position rui sign sw kamei ruina kadai swna only for the Nagas of Nagaland. Thanna sa thu NNPG zam target e Nagaland Naga na bammei na. Kaniw zam ta. Heikum pui zaeng khou ruina Nagaland statehood ni phang tana bammei tuang kandi di the 1963 khou ra. Tiki thu mi tuang naina bammei tuang state e tina upgrade sw khang twmei Nagaland mei thu takna lu bammei na. MP khou saruk ti thu, MLA khou tau 60 nai bammei khou na another 20 how thu. Hei khou di ding hei pla tari ta. Na Eastern Nagaland People's Organization tuang demand khou fulfill swlou, that's okay samei tuang pua tei. Chief Minister ni nu, Deputy Chief Minister ni nu, Minister, MLAs guay ni nu na bammei na, maramei khou. Heikum ni pui zaeng khou ruina, mi ni guay le tie up swna, CSO guay le, tau hei meeting kadak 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 sw nga le na. Tabui bui swna, framework out, agreed position out. Kanei la kai na, common draft kum pat nai twmei na, Nagaland mei guay samei. Ganv khat nganv tuang zauc tei tu gang tang na na. Government of India rui tau formal talks khat si invite sw dat mak khe na. NNPG si kian, NSCN-IM si kian. Tuang sai mei kian. Formal talks tau ta kai na tu accept ZUF ni tau. Aniu tu thaymei kanu ne talks ta ra tu tau tau swna tho. Kadak dak kaniw ariu bam de tu formal talks tamei na. Just informal swmei tuang, tatlua lianglouna, khat khai kum bam tha, nau bammei karapou, uncle mei ba khou kum bam cho ta kummei tuang ni. Thamei di Mister Kitobi nang khou, akum bam cho nang split sw guan, gang kariu ta si ta bammei khou kum kummei tuang, nai cho ta kummei tuang, lat gay thuna, sauriu tamei tuang lat de na. Political swmei tuang luan khou, dungc tinna official talks sw tuang ramei rap lai za. Mei khou sa tu, aniu ni, informal talks tu ai ni sw di, sailuan date 10, mei bu tuang 10 na khou tei, Guwahati khou, akai lamei guana, Mishra le, Rajesh ta ariu ta tina. Mei ki talks se ta samei na pla ta. Political talks swmei tuang, informal, I mean, formal swmei tuang talks. Tu back back mei, political issue tuang luan khou, pari ramei ta tei di na. Formal talks ta kaina bammei hei, aniu rana di the twmei tuang hei, ma back back mei tuang nai the, hei zaeng khou ruina, agreed position khatni framework agreement tu tangmiang nung kummei tuang nai the zaeng khou ruina. NSCN, NNPG khou tu nuh tuang, tham sa tha. Tei khou tei kariu khou, khat la khou twmei tuang hei nuh tina. NSCN nuh hei na. Tabui tuang se, aniu di ke. Nagamei tuang national movement khou, issue khou carry swmei tuang aniu di ne. Aniu ruina, phungc bammei tuang, framework agreement na khou thau sw nuh twmei tuang. Twna, kaw e na. ENPO tuang luan khou, khat khat tuang luan khou, kumna rising, kilo, kilo sa, tingsaengna phungc ganglou twna, steering committee tuang, convener sw ta bammei pu tini. Lat sa ma lana mei rammei tuang nonsense lou pui de, apology sw kamei tuang. Mei guayna how e, sa guay ni thay tuang e. Ai lan ding the tini. Mei rammei thu mei phau di sa ngamei na. Nang sorry samei tuang ai de tho. Tamei tuang lat, thinmei bang kamei sa mak ngam mana. Apology letter kamei hi ti na, rising a. Heikumhmei tuang stage khou bam bam tuang ni the. Tangkhulmei ni, tau anywhere tana sa bam tuang ni the, senior leader nunc kam ta. Tingsaeng zaeng, Zeliangrongmei le anunc ting suak nung tarap mak ge. Tau tau, aniu kase. Latu lungmei tuang ganv khou, aniu latu na karuna sw bam pala de, karamhmei tuang meeting khou, mi hei Indonesian rui Chief of Army Staff hei sa bammei tuang la dina. Asan pulak khe, tam na. Sam mei zay, mei zay nai twna. Mi kandi, mi kandi nai twna. Suai mana, zay na kha tu, Zeliangrongmei le, aniu, ta tam bi ganv nai puni twmei tuang la. Pai nang vision na hak na sana bammei pala di ta. Kum tiki aniu masai nunc na tu, khou hei, meic rammei mai zuangna khou, tat bam tuang ni. Asai na sina, message tha bam bam e, sai tuang meeting khou, left hot pat kai rau de ni. NSCN guay tuang message khou pala tari da. Meeting bang laptop pa kai rau ni ni. Hei kummei tuang, hei khou Ruangmei na nunc ni na sa bammei khou tu pala tari da. Mei rammei rui tu pheng howna, zeh na kha tu mei bam, mei bam, mei kandih zuanna ta kani de, tu bam tu. Khou aniu na nunc ni khou i, ram, Satan na makmei tuang thiak khou aniu plupna ta bam tu. Mei khou the aniu, mei zeh simei. Hei zaeng khou thanna sa khang, it is the time to build our own house. Meic kai, meic kai kasiamh na. Nang lau hu pat mak na, mei rammei tuang lau hu, kha tei na sa di tu nang lungcsi ni dai na. Tu pala di da. Nang tuang lau hu tu parai de swna. Kummei di tu meic ram kha ngammei na ni. Mi tuang puat tei aniu sa bammei. Naga nationalism ta aniu khasilou kaimei tuang puat mei pala di da. Naga independence phang khou adi gaymei na. Khwanna bam tuang e. Tiki thu, Naga nation kasiamhmei khou aniu pa tai samei tuang twn tu kaniw thay tangloumei na pala tei da. Mi zaeng khou na aniu kakhou magap naina ni bam tuang e twmei tuang lat bam tei ni. Meic guayna khou kumna salou nimei tuang the. Tabui bui bam sini. Aniu bam khou hei kamei Ukhrul taimei da, aniu bam kai kagualou puni de sa bammei tei chum ding e tw puni zena kha. Nangniw ni chak zauclouna. Hebron khou rui na tat parap pi ganv khou. Thau rey khou thu Nagalandmei guay nuhlou twna khou zat ta ti kuayna Mon zat tu rui na adu ta Burma tat ti tat tuang e. Taw thu aniu zat ta pat puni na. Aniu zat ta aniu tuang ram kan mak nuh mak tuang kaniw ha. Kan kai puni mei kai ngana aniu khou naimei tuang puat kamei. Chap chan hang tulou ru puni kadui nga guay ha. Taw mak mak kha tu hang kalou tu tat puni na. Mei tuang preparation ni kaniw kasiamhna bam e na. Hei zaeng khou ni Eloi Hau Battalion twna, wat kabam dan tu. Zemi ram dan tu. Laisong. Laisong area khou Eloi Hau Battalion nai puni na kau bammei dan. Hei di, Tri Junction taina, Assam kan Manipur kan Nagaland kan taina mei tuang area khou na. Kalam thu, Tamenglong Muhur che nung zai ta ni na, pak thau zai ni na. Mi tuang tu ni sian patmei bam hei tuang ka tu how da kathin si. Mi tuang tu ni kai kat ni tiang na. Hei ti khat the. Kumna zaeng ano, zat tuang nang brigade nang kasiamh na khou hei, Luangba le, Ruangdai, zai kai phun area khou kai, problem mei guay ti kat sian nang kai mi tuang game, highway kai dungc the ki tu lat nai the, chanei ni sa bam khou tu, sian pat ti luai the, aniu ring the twmei tuang puat kanei tei tuang na. Sian khou tu kakha bam tu nai ki tu, tabui tuang zaeng zat tuang nang ta brigade ta ti kai ru tuang tuang aniu sam tu. Aniu tuang ra bam na aniu, kalum bammei tei ni aniu pupouc guay. British mei ta nang thung ngam na thung ngammei tuang puat. Kandihmei khang kapanty kat patloumei pu ta. Khou brigade naw na tuang zanc naan patlouna. Ti ta hak lammei tuang tu pala di ta. Aniu ta ti thiamloumei tuang puat. Zeliangrongmei guay mei ti claim swmei na. Nungmei ta samei na. Hei kummei tuang aniu ta ti kumna nuh nuhmei tuang khou dam mak si nuh de twmei tuang thiak khou. Aniu ta use sw gangmei peyna ting se de. Hei zaeng rui taw thu, kaniw ni, kaniw lang lang tuang tana ta bam guay cho. Hei zaeng rui sai thu, aniu tuang future twmei khou, Zeliangrongmei tuang political movement hamh mana, aniu khang seng bai ni mak e, mei tuang puat hei. Meic guayna, thay chuilou khou, mei tuang lai bam hei. Saloumei tuang the, kai kai kuku, la thei sa twna, bahap ta simei, ni nai lum nuh e. Khuatmei guay rui, kingloumei guay rui ma, suk ta khana rau de the, lai guay pata. NSCN ta lou kaina, aniu salou taram mak ge, or kai kai ta lou kuna lou kaina salou taram mak ge. Meic kai kaikhunc sw kadiang khou na. Aniu tuang kaikhunc ta thu, kasiamh ta khou. Na meic rana tuang kai kasiamh hei, kung ngak na kai kasiamh luai kha, kakaipouc kahak rui na kumna thui pun kai sw bammei tuang nai khou. Mei hei meic ram na rui sa bammei tuang la, nai tuang thena. It is very hard or difficult to build a house when the owner of the house itself is pulling down. Asa na nai na. Kakaipouc rui na thui tunlou pui phay khang khou, thui ve pa pat gu na pin ma lou tu twmei thu, kai hei kasiamh luai siam tuang na ni khou nai na. Hei khou the, thow kum ek se, Zeliangrongmei kan, zuang gu na kau na san thu pat bam tuang. Thow kum rui, hei, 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 ta kumna, gang gan bam tuang. Mei khou rui na hei pat zan nu ta movement e, ta phau kagan la bammei pla ta. Meic guayna cham na la kana, one, two, three twbi gay khou, rit rammei tuang thing khou, taw bu ta si aniu, kakheng thau ngam ma tu de. Mei di kumna aniu, cham na sai, ta gu ta khou twmei tuang lai bam hei, meic guayna khou bang lou nimei tuang the, meic guayna ta daina thang ku the, Zeliangrong, ring the lou. Daina thungc ku the, aniu tuang Retired General Zinchui Kamei, Chairman ZUF na, Zeliangrongmei guay ta mik rak pat mu khang, khatni aniu rana kaikhunc kasiam khang, meic kai